Gagauziyanın vatandaşı İvan Çılak 29 yılın süresindä tanıttırêr avtonomiyamızı hem gagauz halkını Türkiye devletindä. O Çadır kasabasında duudu, orada üürendi, 3 yıl muzıka okulunda akordeon üüredicisi çalıştı. Nedän sora Türkiye hem Moldova annaşmasına görä Türkiyedä devlet kompoziţiya hem orkestr ana zanaatı universitetini başardı. Kompozitor zanaatını üürendi. Bundan sora Ankara muzik universitetindä doţent, doktor çalışarak studentlärlän kendi becermeklerinnän paylaşêr. Üüredici olarak kendi zanaatını pek sever. Akordeoncu İvan Çılak nışannadı, ani onun yaşamasında önemli bir rolü muzıka üüredicisi Muammer Sun oynadı. O onun yaşamasında örnek gibi oldu. Bende vardı, varmış talant, bana söyledi benim hani öğretmenim Muammer Sun. O da vefat etti. Artık bu hayatta yok. Ona çok çok borcum var. O benim hem yani hocam gibiydi, hem de yani babam gibiydi. Hatta babama onu anlatırken o bana diyordu ki, o senin orada yani baban gibiymiş, dedi bana. Onun için de ona sonsuz hani teşekkür ve onun borcunu yani ödeyemem. İvan Çılak Türkiyedä piano, senfoni orkestra hem soprano yarışmalarında ödülleri aldı. Türkiye'de kompozitör oldum. Çeşitli piyano beste, kompozisyon beste yarışmalarında ödüller aldım. Hem piyano, hem senfoni, hem soprano piyano, ondan soprano yani orkestra için böyle ödül, yani yarışmalara girdim. Ödüller aldım. Toplam dört tane yarışmadan altı tane ödül aldım. Hepsi kompozisyon yani anlamda. Tabii ki doktora olduğu için hani степень derler, hani академическая степень, доктор музыкальных наук, hem de aynı zamanda da doçent doktorum. Şimdilik devam ediyoruz çalışmalarıma, yaratmalara devam ediyoruz. İvan Çılak yılların süresindä profesional uurunda muzıka yaratmalarını yaradêr hem kiyatları tiparlêêr. Türkiyedä eni akordeonu üürenmäk için metodunu geliştirdi. Bunun için maasuz kiyadı tiparladı. Benim beşinci kitabım basılıyor. Birinci kitabım piyano albümümdü. İkinci kitabım akordeon metodu, Türkçe, Türkiye için. Üçüncü kitabım İlhan Baran'la ilgili bir yüksek lisans tezim, master tezimdi. Dördüncü kitabım soprano ve piyano için aşk şarkıları, yani romansı на любовные темы для сопрано и фортепиано. Onların hepsinin konseri oldu. TRT Radyo'da konseri oldu. Yayınlandı, bütün Türkiye'de yayınlandı, seslendirildi. Seyircili konseri oldu. Onların kayıtları da var ama hala YouTube'a koymadım onları. Şimdilik bekliyor. Onları YouTube'a koyacağım inşallah. Kompozitor İvan Çılak gagauz kulturasınnan insannarı tanıştırêr. Şimdi en sonunda benim gagauz süiti ödüllü beste yarışmasında ödül aldı. 2013'te ödül aldı. Şimdi onun büyük senfoni için şimdi onun notası çıkmak üzere. Daha dün konuştum, yayınlanmış. Şimdi son aşamasında ve gagauzların bir senfoni için bir basılmış eser olmuş olacak. Yayınlanmış, basılmış bir eser olmuş olacak gagauz süiti. Büyük senfoni için. Yani şimdilik çalışmaya devam ediyoruz. Daha projeler var. Başka projeler de var ama onları ben çoğu zaman söylemiyorum. Çıkınca onları yayınlıyorum, açıklıyorum. Şöyle bir şey çıktı falan. Haberleri olsun. Şu anda beşinci kitabı basılmak üzere. İvan Çılak nışannadı, ani kompozitorluk işindä ona yardımcı oldu üüredici Muammer Sun hem insannar, angılarınnan o yaradıcılık yolunda karşılaştı. Yardımcı benim ikinci olarak, en yardımcı benim meleklerim. Benim yardımcı meleklerim. Benim yardımcı meleklerim ve koruyucu meleklerim. Benim en büyük meleğim de burada Türkiye'de benim hocamdı. Benim hocam Muammer Sun'du. Yani Profesör Muammer Sun'du. En büyük meleğim, yardımcı meleğim ve koruyucu meleğim oydu. Onun için ben onlara çok çok borçluyum. Hem gördüğüm melekleri hem de görmediğim meleklerim var benim. Böyle hissediyorum. Onlara buradan teşekkür ediyorum. Ama tabii ki onlar yardım ettiler ama ben şöyle görüyorum kendimi. Onlar bana yolu açtılar, kapıyı açtılar. Ama o kapıdan sonra yürümek benden oldu. Onlar beni yani yürütmediler. Ben kendimi yürüdüm, kendi emeğimle, kendi gücümle her şeyi şey yapmaya çalıştım. Kompozitorun yaratmaları anıldı Türkiyedä, onnarlan tanışêrlar Gagauziyanın studentleri dä. Muzıka derslerindä Komrat kollecindä uşaklar üürenerlär onun kompoziţiyalarını hem pek severlär onun yaradıcılıını. Я изучала уже джазовые музыки, пьесы, но Bän severim caz muzıkasını, ama bilmärdim, ani bizdä var caz kompozitorları. Bän üürendim onun muzıka kompoziţiyalarını hem beenerim onnarı oynamaa. Что я сюда пришла и начала его изучать, и мне нравится то, что я сейчас играю. Pek beendim onun kompoziţiyaları da, isteerim söleyim ona saa ol, ani o bölä gözäl kompoziţiyaları bizä yazdı, da biz var nicä onnarı oynayalım da gösterelim başka insannara. Üüredici Natalya Barbonägrı nışannêêr, ani gençleri lääzım tanıştırmaa bizim kompozitorların yaradıcılıınnan. Bu verer kolaylık hodullanmaa ana tarafınnan, onun talantlı insannarınnan. Пропустив его творчество через себя, предлагая его произведения своим ученикам, я поняла, что это просто замечательный человек. Onun yaradıcılıı verer kolaylık annamaa, ani o profesional kendi işini yapêr. Uşaklar severlär onun yaratmalarını caz stilindä. Очень нравятся студентам его пьесы. Пьесы в таком, для фортепиано у нас только в джазовом стиле. İvan Çılak seviner, ani bulunarak uzakta ana tarafından, zenginneder bizim kulturamızı. Hem yani şey olarak, yani akademik olarak, hem bestecilik olarak, hem eğitimci olarak, hem yani ekonomik olarak, yani bütün kitapları da kimseye yardım almadan kendim bastım onları. Hem bizim yani gagauzların adına bir anı olsun şeylerde, hem de gagauzlardan Türkiye'ye bir fayda olsun. Mesela bir akorde metodu Türkiye için bastım, bir ilk profesyonel metot olmuş oldu. Böylelikle hani seviniyorum. Hem Türkiye için bir şey bıraktım, hem de bizim gagauzlar için bir şey bıraktım. Yani kültürel anlamda. O yüzden kendimi biraz şey gibi görüyorum. Çift taraflı köprü gibi görüyorum kendimi. Hem oradan fayda şu buraya, hem buradan fayda oraya. O yüzden ben burada hani, bana bazen soruyorlar, neden hani dönmüyorsunuz falan, hani orada daha iyi olmaz mıydı? Ben ona diyorum ki, ben burada olduğum sürece ben orada daha çok faydalıyım. Ben orada eğer olsaydım, gagauzlara o kadar faydam dokunmazdı. İvan Çılak her yıl geler ana tarafına. O çalışêr sevindirmää insannarı eni yaratmalarınnan. Adadı, ani gelän vakıtta tanıştıracek eni muzıka kompoziţiyalarınnan. Tatyana Stavilova, Natalya Jelzova, Vlad Tabaçuk, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.